Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back di Freddy Motovlog, channelnyo urang awak, dunsanak. Destinasi wisata yang ambo pai kini yaitu ka Air Terjun Langkek Tinggi, dan ambo kini alah tibo di Malalak, dunsanak. Jadi, Langkek Tinggi ko terletak di Malalak, tepatnyo di Desa Jorong Nyiur, dunsanak. Dan Air Terjun Langkek Tinggi ko alah dibuka untuk umum yo, sanak. Oke, sanak, ikuti ajolah pajalanan ambo ka Air Terjun Langkek Tinggi, sanak. Oke, sanak, di siko lah tampek masuak Langkek Tinggi, ko jalan ka Malalak. Jadi, untuk biaya tiket masuaknyo, yaitu parkir 5.000 dan biaya retribusi 5.000 per orang, sanak. Jadi, kalau untuk masuak, ado palang. Jadi, ko alah buka untuk umum yo, sanak. Alah tibo di Aia Tajun Langkuik Pipih. Wow. Gila, guys. Gila, gila, gila. Sejuk sekali. Nah, niko lah aia tajun kaampek dan itu aia tajun kalimo. Baru awak basobok jo Langkek Tinggi, sanak. Kita tidak boleh berenang ke tepi air terjun ini ya, di tengah air terjun ni. Soalnya dalam sekaligus ada putaran air di sana. Takutnya kata warga sekitar nanti ditarik ke sana tu. Dan bisa-bisa jadi kesalahan fatal atau hanyut ya. Jadi cukup di tepi-tepi saja sana.